Notre histoire a commencé le 27 janvier 2017 par ce message que je t'ai envoyé par erreur. Et nous voilà, en ce samedi 16 septembre 2023, à célébrer notre amour et notre union, ici, à Cracovie, ta ville natale, entourée de nos proches qui forment aujourd'hui notre famille commune. Bebichko, je me souviens de ce 30 avril 2017, notre rencontre, déjà à Cracovie, lorsque j'ai découvert ta petite tête et ton visage lumineux. Je me souviens de cette première semaine passée avec toi, et au terme de laquelle nous nous sommes dit qu'il fallait essayer, malgré les plus de 1500 km qui nous séparaient. Je me souviens de ce 7 octobre 2021, à Paris, ma ville natale, où je t'ai demandé si tu voulais être ma femme et où tu m'as dit oui. Toutes ces dates sont importantes, elles marquent les étapes significatives de notre histoire. Mais l'amour n'est pas une histoire de dates, il se construit au quotidien. Et je promets de t'aimer jusqu'à la fin de mes jours, de t'être fidèle et de chérir tous les jours à tes côtés, les uns après les autres. Je te promets de toujours te faire confiance et croire en toi, de te soutenir dans tes accomplissements, d'être présent pour t'accompagner dans les moments difficiles et de te sublimer dans les moments de joie. Je te promets de toujours prendre soin de toi, de me battre pour toi, de porter tout pour nous et de te protéger de tout. Enfin, je te promets de ne jamais t'abandonner et que jamais mes mains ne te lâcheront. Parce que je suis ton mari maintenant et c'est ce qu'un mari doit faire. Je t'aime. Mon chéri, mon mari. La paix que j'ai ressentie à tes côtés n'a pas de prix. C'est mon sentiment de plénitude, car je sais que je suis sur le bon chemin de vie, avec l'homme de ma vie, avec qui nous construisons et continuerons à construire notre vie ensemble. L'amour est le plus beau des cadeaux, et ce cadeau, c'est toi, mon amour. Merci de t'avoir choisi comme épouse. Tu es la véritable corbeau blanc de ma vie. Je t'aime.